Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Шу марша а дохийла, сий долу, яхь йолу къонах, тешаме, лераме нохчийн къам. Вай Дала мукъалахь могуш а ду, маьрша а ду, цкъа а ца хиллачу тайпана. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ ва шукру лиллахӀ. Вай гӀалахь, Аллея славы олучу меттехь, Дала мукъалахь, хӀара видео яккха, хӀара меттиг къастийна ас. Максимально хьовсуш болу вай махкахошна, уьш хуьлийла Нохчийчохь, уьш хуьлийла Нохчийчоьнна арахьа. Царна максимально со ала гӀертарг, цаьрга нийса дӀакхачадан хӀара меттиг билгалъяьккхина ас. ХӀара кхузахь вай вайна ма хаьара, вай маршо къуьйсуш, вай нохчийн къоман маршо къуьйсуш, Шайх Мансурин тӀера Нохь, БойсгӀар, Ӏалибак-Хьажа, кхин верг, кхин верг, цул тӀаьхьа тӀаьххьара Ахьмад-Хьаьжин тӀе кхаччалца, АллахӀ Дала декъал бойла уьш шаберш, вай ваӀ баьхкина болуш болу, вай известный, вай геройш, уьш цхьа а шеко йоцуш, вай маршо ларъеш, вай нохчийн къоман маршо ларъеш, Делан дин лардеш, даймохк ларбеш, Ӏалашбеш шайн синош дӀаделла цара. ТӀаккха а тахана кхузахь, оха Российский Федерацехь, хӀара Россин пачхьалкх вовшах тухуш, хӀара тахана йолуш йолу, тахана Российский Федерация ю хьалха, кхул хьалха Советский Союз яра, цул хьалха Царский Россия яра. Но окху денна тӀе кхаччалца, окху тахана йолуш йолу Россия кхунах хилийта дукха цӀий ма Ӏаьнний вайна ма хаьара. Оцу и цӀий дуьхьал Ӏенаш со юкъахь вай дукха кӀентий, дехьара-сехьара дукха кӀентий дӀабахана вай. ТӀаккха окху Российский Федерацехь тахана вайна даха, вайна вай меттиг ю ала а синош дӀаделлачарех бу хӀара Россин пачхьалкх ларъеш Висаитов Мовлади, Дачиев Хансултан, Узуев Мухьаммад, Умаров Мовлади, кхиберш, Хампаш Нурадилов. ТӀаккха массеран цӀераш яха вер вац, вай ала луург хӀун ду хьуна аьлча, тахана йолуш йолу Россин пачхьалкх, оцу пачхьалкхехь вайна даха, вай тоьллачохь вай меттиг хилар тоьшалла ду. Окху Аллея славы вай хьадаьхкинчу хенахь, кхузахь дуьхьал Россин истори юкъе бахана болуш болу вай къонахий, АллахӀ Дала хӀинца вай багарбинарш, вай цӀераш ца яьхнарш, мискъал зарратал даг тӀехь ийман долуш. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, хьо бусалба вуй аьлла хаьттича, кхин шена хӀумма ала ца хаахь, бусалба ву ша олу-кх цо. И ду-кх и мискъал зарратал ийман. Кхин шена цхьа а дин хӀума а ца довзахь а, ша бусалба ву олу-кх цо, даг чуьра хьал, шен кхин хӀумма а дан ца хаахь а даже. И ду и мискъал зарратал ийман. И а долуш даг тӀехь Далла дуьхьал мел ваханчух АллахӀ Дала къинхетам бойла. Нагахь санна и тӀамехь кхелхина уьш балахь, АллахӀ Дала шен къинхетам бина шахӀидийн даржанаш лойла царна. ТӀаккха хӀара шо чекхдолуш, тахана 31 декабрь ду, 2023 год. Вай иштта жамӀаш деш йоккхуш ю хӀара видео, Дала мукъалахь. Окху шеран чохь хаза нехан санна чӀогӀа даккхий хӀуманаш а хилла. Хаза нехан санна чӀогӀа дуккха а нохчийн къомана а, Мухьаммад умматна а, Ӏалайхиссалату вассалам, Россин пачхьалкхана а кхаьъна дуккха а хийцамаш а хуьлуш чекхдели хӀара шо. АллахӀ Дала дуьхьал къа мел хьегначунна, АллахӀ Дала йоле дуьллийла ша мел хьегна долу къа. ТӀедогӀуш долу шо АллахӀ Дала Мухьаммад умматана, Ӏалайхиссалату вассалам, нохчийн къомана, нохчийн къам АллахӀ Дала Мухьаммад умматах дойла. 195 къам шен чохь дехаш йолу Россия пачхьалкхана АллахӀ Дала беркате дойла хӀинца тӀедогӀун долу шо. ТӀаккха тахана вайна хӀун ала луур ду хьуна аьлча, хӀинца сан хенара болуш болу нахе ала лаьа суна, сан 40 шарал тӀехбевллачаьрга. Тахана вайна тӀехь доккха дукъ ду шуна, вежарий. Вежарий ас аьллачу хенахь, да-нана нохчий долуш, я цхьа да нохчи волуш, хотя бы я нана нохчи хилла, оха нохчийн къомах хӀуъа а хьакхаделла а, цхьа хӀума хьакхаделла болуш болу къонахашка деш ду аса хӀара къамел. 40 шарал тӀехбевллачаьрга. Тахана вайна тӀехь доккха дукъ ду шуна. Хьалакхуьуш долуш долу чкъор, чкъорана масал луш дерш вай ду шуна. Тахана вайн дегнаш чохь вайн къона, кегий хетахь а къонам вайн долуш ду, кегий хетахь а бералла вай дӀаяьлла шуна. Тахана къона ду вай тӀейогӀуш ерг, къоналла ю шуна. Тахана вай вовшах кхеттачохь, хӀинца сан хенара болу нах боху ас, 40 шарал тӀехбевллачаьрга деш ду аса хӀара къамел, юха а повторить дан къинтӀера довла. Вай вовшах кхетта къамел дечу хенахь, вайга ладугӀуш кегий нах хуьлу юххехь. Гергара нах, чуьра доьзал, вешин кӀант, шича кӀант, шича хуьлийла иза, лулахо хуьлийла иза. Царна хьалха вай, царна вай масал хила дезаш ду шуна. Вай вовшах кхеттачу хенахь вай дуьйцуш долу къамел селхана дӀадаьлла долуш долу дено йина йолу чевнаш юьйцуш. Оцу дӀадаьлла долуш долу дено, дийнахь хилла йолуш йолу, нехан, хилла долу нехан къинош дуьйцуш. Нахе беана болуш болу баланаш буьйцуш, ма-дарра аьлча, мотт эладита эр ду-кх вай, сплетниш. Сплетниш. Цул тӀаьхьа ду хьуна гӀийбаташ. Цул тӀаьхьа бухтан. Цул тӀаьхьа кхидерг там мел боцуш долу, къонахчуьнгахь товш мел доцуш долу къамелаш дуьйцуш, вай оцу кегийчу нахана, вай цхьа а ду хьуна, вай хаза масал далур дац шуна. ДӀаяьлла йолуш йолу хен чохь вайгара даьлла долуш долу гӀалатан, и гӀалаташ вай дицдан йиш йолуш дац, кхидӀа долу хӀуманашна вай тӀех терго ян дуьйладелча, вайгахь кхане хир яц шуна. Вай дуьйцуш долуш долу къамелехь, кегийчу нахана вай масал хилийта лууш делахь, кхане ю шуна вай йийца езаш ерг. Кхана хӀун до вай? Тахана хӀун до вай? Кханенна. Тахана хӀун кечам бо вай? Кханенна. И къамел ду шуна вай хила дезаш дерг. Тахана хан чӀогӀа чехка йоьдуш ю. Тахана юха тӀаккха а боху вай, дуьнен тӀехь дӀадоьдуш долу хьал вайна гуш ду, кхеташ берш кхета цунах, ца кхеташ берш вай кхета а валур бац. Оцу хьолехь вай хьалакхуьуш долуш долу чкъорана вай нийса болуш болу кхетам вахьабиллар вайна тӀехь ваджиб ду шуна. 40 шарал тӀехбевллачаьрга боху вай и. И ваджиб хӀун ду хьуна аьлча, уггаре хьалха вайна юкъахь болуш болу лерам, вежаралла гайтар. Нохчийн къомах волуш волу саг, даже цуьнан да-нана шиъ делахь-м тешний, къаьсттина чӀогӀа хир ду и, цу шиннах цхьаъ даже цуьнан нохчо и валахь а, вай ду хьуна къаьсттина къинхетаме хилар вовшех, лерам бар вовшех, дог оьцуш хилар вовшех, доӀанаш дар. Вай тахана, масалан, цхьа стаг нийса вац бохуш, пӀелгаш хьежадо вай нахана. ТӀаккха оцу хӀора ша цхьа стаг нийса вац бохуш, цо ша тӀе пӀелг хьежочу хенахь, цунна хаа деза, ша оцу стагана, ша Делаца ша цхьаъ висинчу хенахь, ша и Деле мел воьху. Ша и Деле воьхуш а воцуш, цхьана стагана тӀехь къамелаш дуьйцуш волу стагана хаа деза, иза цо лелош дерг мотт эладита ду, гӀийбат ду, бухтан ду иза. И цхьа а дог лозуш вац, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, битина некъ бац. И Делан элчан суннат дац, я шариӀат дац иза, я ду хьуна нохчалла дац иза, я цхьа а адамалла дац иза. Иза жахӀлалла ю иза, боьхалла ю иза. Тахана ас хьалха а аьлла, тӀаьхьа а аьлла, кхин а дӀабохур ду, нохчийн къоман ирс цхьаалла ю шуна, нохчаллин тӀехь. Нохчаллин тӀехь цхьаалла. Ийманаш тӀехь цхьаалла вайга ялур яц шуна. Эрна ду шуна иза. Вай нохчаллин тӀехь вайга цхьаалла ялур ю шуна. Мухьаммад уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаалла ислам дин тӀехь ю шуна. Ийман тӀехь яц шуна. Ийманаш шен-шен даражаташ долуш ду. Хьенан кийрахь ийман ду, цхьанний хуур дац, но ислам динехь мила ву, хаа йиш йолуш ду. ТӀаккха тахана дуьнен тӀехь, тахана окху Россин пачхьалкхехь дехаш долуш долу окху къаьмнийн цхьаалла, вайна ма-хаъара, вай пачхьалкх низам тӀехь ю шуна. Россин пачхьалкхехь хӀоьттина долуш долу низам лардар тӀехь вай цхьаалла ю шуна. Дуьнен тӀехь болуш болу бусалба а, керста а, жуьгти а, церан цхьаалла Делах тешаш хилар тӀехь ю шуна. Монотеизм тӀехь ю шуна церан цхьаалла. Церан цхьаалла а дуьйгӀина, и бохург хӀун ду, вай бесконечно тӀемаш беш, хӀаллакьхилла, и вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн битина некъ бац шуна. Вай йохк-эцаре а, вай дуьйгӀина зуда дӀаяхийта а, хьаяийта а, вайна Дала шариӀатехь билгал а баьккхина, охьабаьккхина дозанаш ду, уьш вайна билгалдаха, вай дешна нах бу. ШариӀат а девзаш, суннат а девзаш. Тахана цхьанний а бакъо яц таханлерчу дийнахьа, цхьаьнца цхьаъ жоьжахате хьажа вай, важа ялсамане хьежа вай. Иза цхьанний а бакъо яц и Дала елла. Таханлерчу дийнахь дехьа аренца болу а, Нохчийчохь болу а, дин дуьнен тӀехь болу а, нохчийн къомах болу мутаӀалимаш, дешна нах, Ӏелам нах. Аша цхьаьна ваха а хевшина, аша цхьаьна шуьнехь рицкъах кхеташ, аша и гайтталца нохчийн къоман юкъера питанаш дӀадевр дац шуна. Нагахь санна и питана дӀадаккха лууш делахь, цхьаммо, муьлххачо а йина а цхьаммо цхьа гӀулч ян езаш ю шуна. Таханлерчу дийнахь вай цхьаалле тӀехь бен, я вай аьтту а, я вай ирс дац шуна. Тахана дешна нах именно шу цхьаьна ца гар бахьана долуш, иблисо, аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим, нах дукха тиларчу буьгу шуна. Шуна тӀехь важиб ду шуна. Шуна тӀехь декхар ду шуна кхана догӀун долу къематан дийнахь, адамаш шуна тӀе кхойкхур ду шуна. Таханлерчу дийнахьа оха Нохчийчохьа хьан цӀа веана со Нохчийчу. Со дехьа а волчу хенахьа, кху сехьа а гӀур мохь биттина ву со, цхьаалла бохуш. ТӀаккха тахана хьан цӀа веана, со цӀа веача, хӀинца кху цӀахь волуш, цу агӀорна дӀа мохь бетташ ву со, цхьаалла бохуш. Тахана суна цхьа а хьовзам бац шуна, окху цӀахь долу Ӏедалера а, я окху цӀахь болуш болу дешна нахера а, я цхьа а политикхошкара а, ша накъосталла дацахь, вай цхьаалле кхойкхуш. Но таханлерчу дийнахь аренца болчаьрца а, кху цӀахь болчаьрца а ас башхо йича, суна хӀун хаало хьуна аьлча, и дукхах болуш болу цакхетамаш оцу аренца дӀабахана болуш болу нахана хилла йолу чевнаш, церан дуьхьал лазийна долу дегнаш, и чевнаш дуьхьал дӀайирзина ца хилар бахьана долуш, тахана дуккха а цакхетамаш вайга дӀа ца берзабало. Цу хьокъехь аренца болуш болу дешна нахе ала лаьара суна: аша дуьхьал гӀулч яккхахьара оцу хьокъехь. Таханлерчу дийнахь Европехь, Турцехь, Нохчийчохь, Иорданехь, вай Казахстан, Америка, разница яц, оха дуьнен тӀехь болуш болу нохчийн къоман цхьаалла шу бахьана долуш хила йиш йолуш ю шуна. Дешна нах, лераме дешна нах. АллахӀ Дала аманат дина, шен Ӏилма довзийтина болу дешна нах, мутаӀалимаш, Ӏелам нах. Дала шу сий дага, Дала дуьхьал шу кхетам кхин а са а баккхага, АллахӀ Дала шу дегнаш маьрша дага. Тахана зама чӀогӀа чехка йоьдуш ю шуна. Вай хӀинццехь нисса доьду ца доьду ца хууш, цхьа 10-15 шо дӀаихкхинчул тӀаьхьа вай уже, кхин уже таханлера хан вайга юхаялалур яц шуна. Вай дуккха а еш упущенеш ю шуна. Тахана вай ваха а хевшина, цхьа кегий хӀумаш дуьйцуш вай Ӏашшехьа, хӀара дуьне хаза нехан санна дуьхьал гена даьлла доьдуш ду шуна. Тахана со нохчо ву, соьгара нохчалла требовать дан йиш ю хьенна а. Но тахана юха а тӀаккха а, юха а хӀунда дуьйцу, но сан даг чохь долуш долу ийман тӀекхийда цхьаьний гӀуллакх дац, ислам дин ас лардеш ду. Ткъа тахана соьга и цхьаьнгге а леладайталур дац. Ша кхера а вина цхьа нуьцкъала дуьхьал, цхьа кхерамаш тӀе санна цхьа хӀума ца дахь. Иза эрна хӀуманаш ду. И бохург хӀун бохург ду? ХӀинца цхьацца болчу наха мохь бетта, шариӀат дӀахӀотто дезий, хӀара дан дезий, важа дан дезий бохуш. Ахь шариӀат дӀахӀотто, хьахӀотто, хӀуъа а шу леладан гӀиртича а, милла а леладан гӀиртича а, оцу адамо ша шен дагца тӀеэцна ийман хила дезаш ду. И ийман тӀеэцийтар тӀехь къахьегийша, вежарий. Тахана бусалба динехь билггал дегӀ лаьтташ даккхий къинош ду. Со гал ца ваьллехь, 75 далахь я 85 далахь, доккха къа ду-кх иза. И къинош дуьйгӀна ца дайта. Оцу къинойх Делан лайш ларбалийта, оцу къинойх дуьйгӀна нах дӀакъастабан къахьегийша, АллахӀ Дала шу Ӏалашдарш. Таханлерчу дийнахь аренца дӀабахана болуш болу мутаӀалимаш, дешна нах, шу Ӏаш йолу пачхьалкхашкахь церан низам лардеш, церан дуьйгӀна закон лардеш, шадерг ларадеш, цара тоьхча штраф дӀа а луш, цара хьавол аьлча Ӏедал тӀе а воьдуш, цара дуьйгӀна йина йолуш йолу кхелан реза а долуш Ӏаш ма ду шу. Тахана окху Нохчийчохь динца шайн доьзал кхиабеш, шайн махкахь шайн цӀена нохчийн мотт Ӏамош, буьйцуш, шайн нохчийн Ӏадат лардеш, шайн гергарчу нахана юккъахь, шайн лулахошна, шайн юьртахошна юккъахь. Тахана окху къоман, окху махкан гӀароле дӀа а хӀиттина, Ӏабезаш болу къонахий, кӀентий, яхь йолу берзалой, тахана иблисо, аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим, тила а бина, тахана оцу аренца дӀайоьдуш ю шу хан. Дуккханий вай хан. Тахана хан чӀогӀа чехка йоьду, хӀинца вайна юкъера тахана 60 шо долуш болу нах, уьш дӀабевллачул тӀаьхьа церан метта дӀахӀитта безаш бу царел кегийнаш. Тахана хӀун дуьту вай кегийчу нахана? ХӀун масал дуьту вай? Кхана Ӏуьйранна дуьйгӀна оцу вай дуьтуш долу масаллица шайна тӀехь масал дита дезаш болу кегийчу нахе хӀун ала дохку вай кхана догӀун долу къематдийнахь? Тахана дуьйгӀна, масалан, со галваьлла ву бохуш волу саг вуй, цо суна доӀа до я ца до, хаттар ду ас. Ас со масал дала до ас, масалан, ас шуна до шуна массарна доӀа. Мискъазарратал даг тӀехь ийман долуш волчунна доӀа деш ду вай. Нохчалла, мискъазарратал адамалла йолчунна доӀа деш ду вай, Дала мукъалахь. Тахана аша деш долуш долу такфираш, тахана аша деш долуш долу оцу хӀумаша хазне санна чӀогӀа зулам латтадо шуна. Тахана вай йисана хан дукха яц шуна, хӀинца тахана оха дуьнен тӀехь долу хьал чӀогӀа баккхийчу барамехь хийцалуш ду шуна. ТӀаьхьа хир ду шуна вайна. Тахана оха Россия пачхьалкхехьа уггаре а тоьлла йолуш йолу меттиг дуьйгӀна, вай хила хьакъ долуш, оццул дукха цӀий Ӏан къам ду шуна вай нохчийн къам. Маршо ларъяр тӀехьа а, Россия пачхьалкх ларъяр тӀехьа а, Советский Союз ларъяр тӀехьа а, царский Россия ларъяр тӀехьа а вай цӀий чӀогӀа дукха Ӏаьнна шуна, и кхин Ӏанийта йиш йолуш дац шуна. Вай тахана хьуьлла селхана дуьйгӀна, вовшах кхеттачахь, масалан, сан хенара болуш болчу наха вовшах кхеттачахь, оцу кегийчу нахана хаза а хезаш, хьуьлла шайна хилла йолу ваьснаш ший, хилла долу хӀуманаш ший, и пайда боцу къамелаш а дуьйцуша, оцу кегийчу нехан дегнаш бехдайта йиш йолуш дац шуна вай. Дукха дахарш. Вай йийца езаш кхане ю шуна. Тахана вай кхане ца йийцча, вайгахь кхане хир яц шуна. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, Россия пачхьалкх йоккха ю, 17 миллион квадратных километров. Екъа Дальний Восток хьалоцура вай. Цига дӀа а вахана, шен паргӀат ваха ваха а хиъна, шен цигахь рицкъ хьа а оьцуш, шен даймахка хьа цӀа а вогӀуш, шен гергарчу нахана дуьйгӀна теттан гӀо а деш Ӏа йиш йолуш ву Россия пачхьалкх гражданин волуш волу муьлхха а нохчо. И доккха ниӀмат ду шуна. Шу дукха дахарш. Тахана муьлхха а тайпа Ӏилма хьаэца ваха аьтту бу шуна. Юха и Ӏилма хьа а эцна цӀа веанчу хенахь, ша реализовать ван шен дуьйгӀна, оцу Ӏилманца шен къахьега аьтту бу шуна оха пачхьалкхехь. Тахана вай йиш яц шуна, дегабаам къонахчуьнгахь товш бац шуна. Лазийна дера, дегнаш лазийна, йина хилла дера, чевнаш хилла. Дуккха а иштта хӀора къаьмнаш иштта хила а хуьлуш, шайн истореш йолуш хьадогӀуш къаьмнаш ма ду. Тахана вай ца Ӏалли кхойкхуш, аренца чӀогӀа кӀезиг нах хеза вайна, вай цхьа Ӏалла хила езаш ю шуна. Тахана вовшех, вай вовшех йолуш йолу оьгӀазло юй, и оьгӀазло вай дӀаяккха езаш ю шуна. Вай вовшех кӀеда-мерза хила Ӏама дезаш ду шуна, вежарий. Хьоменаш, яхь йолу кӀентий, берзалой, къонахий, Делан лайш, муджахӀидаш, воинаш, вай дон, обаргаш. Тахана вай самуе еза шуна. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай нохчийн къоман. АллахӀ Дала дона ша вовзар лойла вайна. Ша вевзанчул тӀаьхьа шена муьтӀахь хила кхетам, хьекъал, собар, къонахалла, ийман мел оьшуш дерг лойла вайна везан Дела. Тахана, алхьамдулиллахӀ, АллахӀан хастам бо вай. Тахана вай тӀаьххьалера долуш долу масийтта бӀешарахь вай ца хиллачу тайпана, вай къоман ца хиллачу тайпана аьтту бу шуна вай тахана. Благодаря, уггар хьалха Делан къинхетамца ду и шадерриге а, цул тӀаьхьа оцу къомаца, оцу махкаца бала а болуш, хӀара къам, хӀара мохк деза а дезаш, шайн са а, шайн дахар а дуьхьал Делан дуьхьа, Делан дош лакхара хилийта а, оцу махкахь дуьхьал паргӀат бусалба динца а, нохчаллица а хӀара къам дахийта къахьоьгуш болу къонахий бахьана долуш, вай къоман хьал дика ду шуна тахана, вайн оцу хӀуманна мах хиъчхьана. АллахӀ Дала декъал войла Ахьмад-Хьаьжа, хӀара маршонан некъ нохчийн къоман къематде кхаччалц вахьабиллина волу. Оцу тӀехь дӀадаха АллахӀ Дала къонахалла, доьналла, ийман, Ӏилма, могушалла, собар лойла нохчийн къоман юккъехь болуш болу къонахашна Дала. АллахӀ Деле доьху вай. Я АллахӀ, тахана Нохчийчохь долуш долу, болу, Ӏедалехь лаьтташ болуш болу хьайн лайш, къонахий, я АллахӀ, къинойх цӀанбе уьш, я АллахӀ, массо а агӀор, я АллахӀ, къинойх цӀанбай, я АллахӀ, хьо вовзар лой, я АллахӀ. Ийманца, кхетамца, Ӏилманца, собарца, массо а дикачу сифаташца, я АллахӀ, сабаха уьш, я АллахӀ. Я АллахӀ, церан доьзалша а, я АллахӀ. Я АллахӀ, цара лелош долу гӀуллакхаша а, я АллахӀ, оха нохчийн къоман, оха даймахкан ислам дин пайденна де, я Рабб. Я АллахӀ, нохчийн къоман юкъахь йолуш йолу интеллигенци. Я АллахӀ, къаьсттина дуй хьуна, шайн тӀехь дерг аманат дуйла хууш. Я АллахӀ, и аманат лардан, я АллахӀ, кхетам ло интеллигенцина. Я АллахӀ, къоман, я АллахӀ, собар ло, я АллахӀ, иблисах лардехьа тхо, я Рабб. Я АллахӀ, цхьаьна тохахьа тхан дегнаш хьайн нийсачу новкъа тӀехь. Я АллахӀ, дӀа ма тассахьа тхо дуьненахь а, эхартахь а. Я Рабб, тхайн йижарий эхь лардан, тхайн йижарий сий лардан. Я АллахӀ, къонахалла, ийман, кхетам ло тхуна, я Рабб. Я АллахӀ, тхан йижарий эхь-бехк садаккхахьа, я АллахӀ. Я АллахӀ, дӀа ма тассахьа Мухьаммад уммат дуьненахь а, эхартахь а, Ӏалайхиссалату вассалам. Я АллахӀ, нохчийн къам Мухьаммад умматах дехьа, Ӏалайхиссалату вассалам. Я АллахӀ, мискъала зарратал даг тӀехь ийман долуш, хьайн дуьхьал мел баьхкинчарех къинхетам бе, я Рабб. Я АллахӀ, мискъала зарратал даг тӀехь ийман дацахь а, адамалла йолуш болу. Я АллахӀ, хьайн айхьа рицкъ луш болу хьайн лайшах, я АллахӀ, къинхетам бай, даг чу ийман дилла церан, я Рабб. Я АллахӀ, гечдехьа тхуна, я АллахӀ, вовшех доӀанаш дан, я АллахӀ, вовшех къинхетаме хила, вовшех дика ойла хила, хьекъал, кхетам, Ӏилма, собар, я АллахӀ, къонахалла, доьналла ло тхуна, я Рабб. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай тӀедогӀуш долу 2024 год. АллахӀ Дала дуй хьуна Мухьаммад умматан, Ӏалайхиссалату вассалам, беркате дойла. АллахӀ Дала дуй хьуна нохчийн къоман беркате дойла тӀедогӀуш долу керла шо. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай массеран а дуьненахь а, эхартахь а. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.